Kamil, môže s tebou ísť na benzín. Medzi pôjdem s tebou. Kamil? Povedz ahoj Kamil. Ahoj Kamil. Si fešak. Ti fešak. Si playboy. Ty si playboss. A 2013 Ibiza chlapec. A ty si chlap. A teraz povedz Armani. Armanis. Ahoj Kamil. Ahoj Kamil. Biela ti pristane. Bielce prestane. A ešte ho pozdrav, tak vieš. Ako... Ahoj Kamil. Krič Kamil, Kamil. Krič Kamil. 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 Aj druhou, normálne, mávaj Kamilovi. Jak? Druhou obidvomi, normálne. Dušan, si školu? Nie. Teraz idem som brzmil. Duško, a pošli Kamilkovi nejaké tanečky. Dobre. Daj hudbu. Riadne. A môžeš sa aj rozhopnúť košelu, vieš. Nie? Nie. Otoč sa.